Ni sa bula vinaka tale mai na dau sema na cava kei na loka tiko mai na neitou gauna vata kei kemuni mai na 6 ki na 8 ena veiyakavi ni Vukelulu kei na Vakaraubuka. Edaidai sa yakavi tiko ni siga Vakaraubuka na ika14 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Ka nuitaki ni sa qaravi vinaka sara tu mai na itavi e qaravi tu mai na loma ni macawa oqo me tekivu sara tiko mai na Moniti, sa yakavi tiko ni Vakaraubuka edaidai. Dina ni so na gauna e dau tu beka so na bolebole e sotava tu na noda bula kei na loma ni noda matavuvale, ka sa nuitaki ni da na dau vakacabora tu na noda itavi vua na noda dauniveibuli me ivu tiko ni kaukauwa vei keda na veisiga, me da lako curuma kina na veika duidui eda lako curuma tiko, me qaravi tiko na bula e veisiga, me bula tiko na matavuvale ka toso tiko na veika kece sara e vakacolati tu ena usuusu ni Tamada me da qarava. Sa dua na ka na batabata. E Niusiladi sa via cabe toka vakamalua na batabata. Keitou vakila toka na batabata na dau qai toka mai na veimataka mai na vanua keitou qai tiko mai kina, me yacova mai na studio na vanua ni cakacaka. Ia ni sa vakauqeti tu na lomada ka sa dei tu vei keda na itavi e dodonu me da qarava, sa ivakatakata tu ni noda bula e veisiga. Ka sa itakele tiko ni noda sasaga, me da sasaga ka sasaga tiko ga, ka me camani tiko ga kina na itavi ni veiqaravi sa vakataqari toka ena usuusu ni Tamada me da qarava ena veisiga kece sara. Keitou bulabula vinaka tu na nomuni dauniveiqaravi. Keitou vakasavu itukutuku sara tiko yani ena ra kei Okaladi, ena voqa ki Viti Aotearoa. Bula Malaini, Ligalevu Lake Junior Tamani. Ia au na nomuni tamata Apisalome Rabo. Meu sa na kua tale mada ni taura vakadede vei keda na noda gauna ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, ika14 tiko ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Sa i koya oqo na ivakaleleka ni noda itukutuku ena yakavi ni siga nikua. Sa ulu tiko ni noda itukutuku ena yakavi ni siga edaidai, me vaka eda sarava tiko mai na siga Vukelulu. Keitou vakayagataka tiko vakalevu na vica na itabakatoni ni nodra gade tiko mai, nodra gade tiko yani Viti ka laki siga vica tiko na iliuliu ni matanitu o Niusiladi, Honourable Christopher Luxon. Ka ra vakaraitaka tiko ni e vakila ni na veisau ni matanitu mai Viti ni oti e 16 na yabaki, e liwava kina e dua na bula vakailavo nei Viti e dua na cagi vou ni veivakabulabulataki. Ka nuidei tiko o koya na veika sa laki raica ka vakadinadinataka e matana ni sa na qaqaco cake ka sa na qai kaukauwa cake ga na veiwekani nei Viti kei Niusiladi. E dua na veiwekani se tekivutaki sara ena yabaki 2022. A rau sa laki camana ka tomana tiko ga na iliuliu ni matanitu e rua ena kena sagai tiko ga me vaqaqacotaki tale mada na veiwekani oqo, me ivakadei ka itakele ni tosotoso ena matanitu e rua ena vica na yabaki sa toka oqo e matada. We had a very good discussion about, Fiji is without doubt the dominant economy. It's got a big population, as you're well aware of, and actually its future really relies on economic development. That is really what will lift prosperity and living standards for people here in Fiji. And so I think with the change of government, where you've seen a sort of a restoration of democratic principles and real determination to make sure that there is really good professional standards and adherence to democracy. And my conversations with the president, who I admired greatly through the last election process, and what I've sensed from this government is that's been fantastic. And on the other hand, in my conversations for lunch yesterday with the Deputy Prime Minister, Finance Minister, massive focus on financial discipline, good professional standards, due diligence, good financial controls, and all of those things, as you can see, with the 300 people that were there for breakfast this morning, has actually buoyed the business community to say, righto, this is a place now with those political and economic guardrails in place, is actually really determined, has got a good platform for further growth. And it gives the business community fantastic certainty, which is ultimately what they need to do in order to make investments like this one. E vakuria na nodra itukutuku o Luxon ka kainaka ni wase ni vuravura ni Pasifika e dabe tiko kina o Viti, o Niusiladi kei na veiyatu yanuyanu lalai tale eso ka da veiwekani vata kaya. E duidui toka na bolebole e sotavi keda toka ena veigauna. E ka sa na ganiti ira ga na noda iliuliu ga ni matanitu mai na noda vanua, ka ra e tu vei ira na kila ka kei na kila vakacakacaka, na yalomatua kei na vuku, me ra na liaca mada ga vakataki ira na veika dredre eda sotava tiko, me vaka ni veika e sotava tiko na noda yasa ni vuravura e duidui sara mai na veika era sotava tale tu ga na veiyasa ni vuravura tale eso. E nuidei tiko kina o Luxon ni nodra domo duavata tiko na iliuliu ni veimatanitu vakaPasifika ka da bula veimaliwai tiko mai Viti vaka kina e Niusiladi, e rawa ni vaqaqaco ni sasaga oqo. I've actually met with most of the Pacific leaders either in Auckland, one-on-one, when they've been passing through. I've made a big effort to make sure that I can meet as many as possible. I've spoken, for those I haven't met, I've either done Zooms or phone calls and well had good discussions. So look, I think, you know, for us, the realisation is, again, as I keep saying, the centrality of the Pacific Island Forum is really important politically in this region. Building capability in the region is really important. But there is immense talent in the region, and that gives me great confidence that, you know, there's no reason why the region can't do well. Yes, we have challenges, but yes, we can work, you know, as I say, Pacific solutions for Pacific challenges. Ki na noda Viti, me vaka ni kuruseti Viti tiko na italanoa ni kedratou na mata ki na bose lawa ni soqosoqo vakapolitiki ni Fiji First, ka tukuni tiko me ratou sa vakacegu, vaka kina na kena basika tale tiko mai na yacadra na turaga na iliuliu matanitu, na iliuliu ni matanitu vakacegu mai Viti, Jose Voreqe Bainimarama, ena kena a sainitaki na ivola ni nodratou vakacegu. E vakaraitaka na marama ka liutaka na tabana ni veidigidigi mai Viti, Ana Mataciwa, ni sega ni kainaki ni sa dua ga e sa beitaki ka sa cala vakalawa ka bala ki vale ni veivesu, me sa na boko vakasauri sara na yacana mai na ivola vakadonui vakalawa ni nodra rawa ni vakaitavi ena veidigidigi ka veiliutaki ena tabana ni matanitu. Ena muri sara mada na kena gaunisala lalai sara tale eso, me na muri sara kina vakavinaka na lawa e sa virikotori tiko e vauca na vakatulewa oqo. E a sauma tiko Ana Mataciwa na nona vakatarogi koya toka o Vijay Narayan mai na Fiji Village. It doesn't mean that he is convicted that we should just automatically remove him. There is natural justice to it, so he needs to be notified that his name will be removed, and then he's given 14 days to respond. And whatever is the outcome of response would then determine the next course of action. But then the law is quite clear on the qualification. If you are serving 12 months or more, then you're not eligible to be in the National Register of Voters. And according to section 5(3), not eligible to become office holder as well. Now for that, you're saying 14 days. When does his 14 days finish? It's actually next week. Next week. Thursday, yes. Next Thursday. Yes. So you take action straight after that, or is there, there's We receive it, and then basically straight after that, we remove from the National Register of Voters. Because the law is clear. Because the law is clear. So he gets removed from the National Register of Voters, and also this other issue in relation to him then getting disqualified to be the leader of the party. What happens to people like Aiyaz Sayed-Khaiyum, who came out after the decision was made, having a press conference saying he will continue to remain the leader of Fiji First? So, with regards to that issue, we had actually referred that situation to FICAC. So it's now currently with FICAC for their assessment into that issue. You know, he said many times in press conferences that you have been targeting the Fiji First. What do you have to say to him? Well, I think action speaks louder than words. I mean, the complaints that we've referred to FICAC, it doesn't only reflect them, it also reflects other members of other parties. And so him saying that is just nonsense. Vakuria toka na nona itukutuku o Ana Mataciwa ena nona vakatarogi koya toka o Vijay Narayan mai na Fiji Village ka kainaka ni dua tale toka ga na kaukauwa ni mudumudu ni lewa e tiko vua na turaga na speaker ni bose lawa, ni bose yaco na palimedi, me na vakatulewa ena vuku ni veilecalecavi sa mai yaco tiko ena vukudratou na tini vakacaca na matadigitaki ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First, ka sa kainaki tiko me ratou vakacegui, sa volai yani na nodratou ivola ni vakacegu, basika toka kina na nodra saini na turaga na iliuliu ni matanitu vakacegu mai Viti, Jose Voreqe Bainimarama. Ka kainaka o Ana Mataciwa ni e vakaiyalayala tale tu ga na kaukauwa e tu vua. Ia, e toka tale tu ga vua na turaga na speaker e dua na imudumudu ni lewa e rawa ni vakatulewa kina me baleta e so na tamedre lalai vakalawa vaka oqo. We also have issues in relation to other matters. For example, this whole process of the MPs being told by a person who may not actually legally qualify to be giving directives from within prison walls. How does that apply to them? You know, that's something that the Speaker needs to deal with. But for us at the Fijian Elections Office, it's quite of interest to us because the Constitution, the 2013 Constitution of our nation, it talks about party leader and secretary. Now, when we look at the Political Parties Act, when it looks at office holders, the party leader is missing. And then in the case in 2018, it says party leader could be included. So for us, it'd be of interest to us on the processes that will take place here and the legality surrounding it, because even if there is a court decision to it, it will also help us with our processes. That will take time, of course. There's another question here in relation to the Fiji First Party. These people have sent through this question as a group, I believe. Only has provision in its constitution about AGM or annual congress. But the party has never called for an AGM or annual congress, according to these people. Who checks to ensure that is done? What is the process? What happens when they do not follow the process? So, with regards to having AGMs, these are some of the things that are reflected in the schedule that is in the Political Parties Act. And so, at the moment, it's not reflected in Fiji First constitution. So the notice that had gone out to them for them to rectify these issues, it does not only limit them to the inclusion of the dispute, the grievances process, it also requires them to adhere to this schedule, which also includes that there needs to be a mechanism of AGM in place. Vakacavara tiko na nona itukutuku ena nodrau a veitalanoa tiko vata kei Vijay Narayan ena Fiji Village o Ana Mataiciwa ka kainaka ni dina ni a yaco e dua na veilecalecavi ka sa mai cavuka toka na isema vakaveiwekani vakacakacaka ni valenivolavola ni veidigidigi kei ira e vica na isoqosoqo vakapolitiki eso, kei ira e vica na minisita, o ira e vica era vakaitavi ena matanitu mai Viti. E dina ni a sega ni cakacaka tu o koya vaka ka taura tiko na itutu oya ena gauna a yaco kina na veilecalecavi oqo. Ia, e usutu toka ni nona cakacaka me na mai vakavinakataka, me na vaqaqacotaka, me vaka ni bibi me na taucoko ka vinaka tu, ka bulabula vinaka tu na ivakarau ni veiqaravi ena taba ni veiqaravi ni valenivolavola ni veidigidigi ni vakarau yaco mai na noda veidigidigi levu e tarava. Elections, of course, is the people's elections. When you are electing people who represent you. Now, when you saw that the bridges were being burned and you were part of that structure, can you tell us how you felt? I mean, you definitely were not the supervisor at that time. That's correct. I wasn't the supervisor of election. I was basically the manager legal. Now, for most of us in the organization, we had our different job description. Our job was to provide advice, and then we had the leaders that were going to either take on board our advice or not. So, whilst that was happening, we were to work within the law, and that had happened then, but we took advantage of the change in leadership, and we knew we didn't have to conform to it, but basically transform how things needed to be done. Ia ena loma ni bai ni veilecalecavi e tara tiko na draki vakapolitiki mai Viti na veiliutaki vakamatanitu ena nodra veisukataki, na nodra vura tiko yani e Viti ka laki siga vica tiko na iliuliu ni matanitu o Niusiladi, Honourable Christopher Luxon. Eratou vakaraitaka tale toka ga mai na nodratou vakanananu mai na tabana ka qarava na veika na nodra veiqaravi na taba ni qasenivuli mai Viti, ni sa dodonu vei iratou na matanitu cokovata me ratou moica vakalailai na itakele ni nodratou veiqaravi, ka me ratou vakalesekana cake mada e dua na draki ni veiqaravi e sinai ena loloma kei na kauwai dina. The workers are the government's assets, right? And we as the general secretaries, we are looking after the terms and conditions of our teacher workers who are our members. So what the government need, needs to do is to prioritize on the right pay that the teachers should be getting, the civil servants that, you know, they should be getting. As a caring government, they must become a caring government, you know, and a worker-friendly government, so that they are able to pay, considering the inflation, you know, from January to April of this year, inflation rate is somewhere around 7.2%. So, taking COLA into consideration and all other merit pay and other things that needs to be considered, because for the past 17 years, you know, our teachers, our workers in our school system, they've been deprived of a good pay. Vinaka sara vakalevu na nomuni sema na cava kei na loka tiko mai. Sa i koya oqori na ivakalekaleka ni noda itukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, na ika14 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024, ena noda gauna vata mai na 6 ki na 8. Kei na voqa kei Viti Aotearoa na neitou drau ni pepa ni volamata na live stream platform kei na YouTube channel. Na dua mada ga vei keda na cegu lekaleka. Ni da na lesu mai da na sarava mada ga na ivakacava kei na ivakaoti ni tuvatuva ni veiqaraqaravi vakavanua talei eda sarava tiko, era a kidavaki ka qaravi tiko kina na turaga na iliuliu ni matanitu e Niusiladi, Honourable Christopher Luxon, ena nodra tadu tiko yani e Viti. A inaki ni keitou a kauta tiko yani me vaka au a vakamacalataka toka na siga Vukelulu. Keitou dua vata toka ni rawa ni ka ni vuli toka vei keda. So na gauna sa na lai dede toka na veikoro lelevu ni tu vakacakacaka. E sa na siawa toka yani vakalevu. E sa na siawa toka yani vakamalua ka seyavu tiko yani na noda se kila vinaka tu eso na veika vakaoqo. Keitou biuta tiko yani meda raica toka na matau ni kena tuvanaki na vosa ni vakacacabo era vakayagataki tiko, na kena vakaturagataki tiko na soqo ni nodra yaco yani ni rokataka tiko e dua na keda roka dina na iTaukei eda kilai tani kina e Viti ka vaka kina e vuravura. Mai Sawana, vanua balavu, e ciri koto yani vakayawa, na kira wai tu e cake na itovo ni lasa. Sikalutu ena dodomo, mai Kiloma tu na kena bala, noqu nanuma meu saini mate kina e rawa. Oi au e au vakaloloma, noqu dodomo kece sa vola, lutu dromu koto ena toba ko lomaloma. Ka saraka lesu ki na tewa, i domo kavu mai Vaturova, a dina ulu au masuti iko ga mo qai ciqoma. Kedrau vakadrau na senikau, ke a soli vei au. Sega ni vaka na matai noqu itau. Sa vaka tu na omelaki, se bewabewa wale tu ni lali. Ni sa mai vuki tani vei au noqu daulomani. Oi au e au vakaloloma, noqu dodomo kece sa voca, lutu dromu koto ena toba ko lomaloma. lesu kina dewa ni domo kavu mai Vaturova. A dina ulu au masuti iko ga ko bau ciqoma. Au kania e veisiga, tukana na wai lei ni vatamu. Isa wana meu bau vakanananu. Me daru a se kua ga ni sota, no domo cala au vakayacora. Madu tagane, au gade ko mai Voroka. Muri o vei au vakaloloma, noqu dodomo kece sa moca. Lutu dromu koto ena toba ko lomaloma. Ka saraka lesu kina tewa ni domo kavu mai Vaturova. Na dina ulu au masuti iko ga mo qai ciqoma. A dina ulu ga masuti iko ga mo qai ciqoma. Vavei na italetale ni sere ya. E rairai vinaka me da rogoca tu mada e dua na sere vaya, e? Me ivakalagau tu ga ni noda veibulagoci. Au sa na tarai toro tale vakadede vei keda na noda gauna. Da sa na qai sara vakatotolo ina ivakacava ni wasewase keitou a kaburaka tiko yani vei kemuni na itaba katoni. Eratou vakasokumuna rawa tiko mai na itukutuku ni na tabana ni vakasokumu ni tukutuku, ni taba itukutuku kei na ivola tukutuku ni matanitu e Viti, matanitu mai Viti, ena nona a kidavaki tiko na iliuliu ni matanitu e Niusiladi, Honourable Christopher Luxon. Ka da na raica toka ena tabana oqo sa i koya na kena vakacabori tiko na magiti vakaturaga, na sova draudrau, ka vaka kina na vakamalua ni magiti vakaturaga, ka vakamuria tiko ga na kena vaqaqacotaki na noda sala vakaveiwekani. Eda kila vinaka tu ni dau vakayacori tu ena noda veivalevale, ena noda veikorokoro, kei na noda veitikina, kei na noda veiyasana vakaturaga. Ia ni sa laki vakaraitaki tu ena dua na ravita levu me vaka eda sarava tiko, sa dua na ka na kena talei. Baleta e rokataka tiko e dua na keda itukutuku dina na iTaukei kei Viti. Ia, vakavuravura saka. Vatilou saka tiko ina itikotiko vakaturaga Aotearoa. Loma saka ni dau vakamenemenei saka na nodrau vanua ni vanua balabalavu. Liuliu saka ni matanitu Niusiladi. Dau rogo na Kalou ni vunia na ka. Veivakadeitaki saka tiko na matanitu o Viti na kena matanitu vanua e tolu. Ni qalovi saka vakaturaga. Niu vakamamacataki saka tiko na duamoniu ni dei, lako na savasava na doudou. Ni qaqa saka tiko, buki vinaka na veiwekani makawa. Ra veitavaki saka tiko kina na iliuliu ni matanitu, na turaga na Prime Minister, na vanua vakaturaga na Qoro Vakarua, na Ratu na Tui Navatu, na Peresitedi ni noda matanitu vanua i Viti, Roko Matalevu, kei Kebalatakani, turaga na Tui Macuata. Qaravaki na kena yaqona na isevusevu. Ciqoma saka na kena bilo yaqona. Sa tiko saka na dua saka na sovo draudrau. Na magiti na kena icoi. Vasirovi saka ni wai na vanua. Buki vinaka ni veiwekani makawa. Dei saka tiko kina na kena ivalavala vakaturaga. Ni raica saka na dava saka tiko na matanitu vanua e tolu mai Kubuna. Nodra tikotiko na turaga na Vunivalu Tui Kaba. Marama saka vei ira na marama bale na Roko Tui Dreketi. Turaga na Vunivalu, na matanitu veiwekani qaqa na tovata. Ano saka na sovo draudrau, ni qai vakayagataka. E dei saka tu ni veiwekani, buki vinaka saka tu kina na kena itovo, na kena ivalavala. Ra veitalai saka tu mai kina na iliuliu ni matanitu. Balabalavu na kena vosa na itukutuku. Au sa vakacabera, qaravaki na kena itukutuku na loma saka ni nodrau vuvale. Ena vamanamanai saka tiko i Aotearoa. Ena nomudrau tikotiko vakaturaga kei na kena liu kei na kena imuri, a sosoraki atu. Vakavure saka. Ia sa tarai e kani so tiko na magiti na iwase ni yaqona vakaturaga. Magiti na iwase ni yaqona vakaturaga, sa sere vakaturaga sa tu mai na matanitu. Kena veiliutaki. Turaga sa na Peresitedi, nodra lewe vanua, i Matalevu, ira sa na gone turaga na Tui Macuata, na iTaukei Bolatanai. Na cava vakaturaga tale tiko ga mai na matanitu. Ra mau saka tiko na iliuliu ni bose yaco. Turaga sa na Prime Minister. Na vanua saka na Qoro Vakarua, ira sa na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Na cava vakaturaga tale tiko ga mai na matanitu, na kena veitabana duidui. Era sa qarava saka tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena loma saka ni noda vanua. Vakakina na kena valenivolavola ni veimataki. Na veimatanitu duidui era sa mai madei saka tiko ena noda vanua. Na kena semati saka tiko o Viti ki na vuravura. Na magiti. Sa sere vakaturaga tale tiko ga mai na vanua. Mai Kubuna, vei ira sa na gone turaga bale, na Vunivalu na Tui Kaba. Na sere vakaturaga sa tu mai Valelevu i Burebasaga, mai vei ira sa na marama levu, na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Kei na matanitu veiwekani qaqa sa na toka. A cabe saka tiko ina matanitu o Niusiladi. Era mau saka tiko na turaga na Prime Minister. A cabe saka tiko na kena vanua e Aotearoa, vei ira sa na gone turaga na Tui Moce. Vakakina na kena vanua raraba sa cabaleti saka tiko ena yakavi ni siga nikua. Sa levu saka tiko na doka na vakavinavinaka. Na vakalevu na veivakadeitaki. Era mai sevoti, sa mai surovi saka tiko na wai ni vanua vakaturaga ena yakavi nikua. Sa ka levu saka tiko kina na vakavinavinaka. Sa lako saka tiko i lomalagi me sauma mai na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na matanitu. Kalougata saka tiko na vanua. Rau kalougata saka tiko na turaga na marama, na watina, rau sa tiko saka ena yakavi nikua. Dei vakavata saka tiko na isema ni noda veiwekani, na matanitu e rua. Ena gauna oqo kei na veigauna tawa kilai sa tu saka e matada. Na vakalou saka tiko Viti saka. Mana. Ei, dina, amudo. Do. Na sa valevu. Dua mada ga vei keda na cegu lekaleka, e? Sa talei na rogoca tiko na vosa ni vakacacabo. Vakacabori tiko kina na Sovo Draudrau na magiti vakaturaga kei na ivakamalua ni magiti vakaturaga na kena ciqomi tiko mai, mai na yasana dua, mai na yasana e dua, mai vei iratou na vale ni volavola ni veimataki. Ka sa dua na ka na kena talei ni da sarava tiko na kena veisolitaki tiko na vosa talei. E tukuna tiko e dua na noda itukutuku na iTaukei, na itukutuku ni veisamei kei na veivakamenemenei e rokovi ka laveti tiko kina na nona bula e dua na vulagi dokai ni tadu yani ina noda matavura. Dua mada ga vei keda na cegu lekaleka, dua mada ga vei keda na sere ni da lesu mai. Sa da na rogoca sara na nodra vosa vakalekaleka sara vei ira na dabe rawa tiko na macawa sa oti ena nodra kidavaki tiko na turaga na iliuliu ni matanitu e Niusiladi, Honourable Christopher Luxon, na ulivi ni nodra vosa, vaka kina na ivakatale ena nodra sa talaci. Vinaka, ka nui te mihi ki a koutou, tena koutou, tena koutou, tena koutou katoa. Well, kia ora and good evening, everybody. It is so good to see you all. Can I say thank you so much for coming? To all the dignitaries and to all the officials, thank you for being here as well. Most importantly, to Prime Minister Rabuka and Mrs Rabuka, can I say thank you very much for the very warm welcome that you've extended to Amanda and myself and all of our delegation, right from the moment we came off the aeroplane to tonight, and to have this very, very special ceremony here is such a privilege and a great honour. Can I say a big thank you to all of you that were involved in the ceremony? Thank you for all the hard work that has gone into it. I'm really looking forward to the next few days, and Prime Minister, I'm looking forward to talking about how we can continue to build and to strengthen the relationship between our two great countries, Fiji and New Zealand. It is a long-standing relationship, one that we are incredibly proud about, and it's exciting to think about where we can take the relationship further as we continue to deepen our ties and our connection to each other, and we look forward to that. And Prime Minister, I also want to say thank you for your leadership, thank you for your statesmanship, and thank you for the respect that you're held within the region and for the role that you play within the broader Pacific region. And I'm looking forward to discussing a number of regional issues with you as well and getting your wisdom around that. Can I just say to all of you, it's pretty special, rather unique. I don't think there's a Prime Minister in the world or a world leader that has just competed in the Masters Games without practice, rocks up to do the shot put and finishes with a bronze medal with no practice. Then rocks out of the Masters Games, comes to see me and to host us so graciously here this evening. So congratulations again on your sportsmanship prowess. Certainly, I think the only Prime Minister of the 195 countries in the world anywhere, I'd say to you, that is still competing at the highest levels and elite levels in sport. So a real privilege to be with you all here, and thank you again to all of you in the Fijian community for so graciously welcoming and hosting us here this evening. We really appreciate it. Thank you so much. Vakaviu. Sa ulivaki iko vakamalua a odra i u'uku a uraga iliuliu ni ma'a ni u'uku ni Suladi. Na vakalevu a vosa vakauraga. Na vakalevu a kena vakatiaki iko a veiwekani e rua ena loma ni ma'a ni u'uku vi'i kei ni Suladi. Sa salava'i mai na vakanuinui na loma ni ma'a ni u'uku ni Suladi kei na vanua ko Vi'i kei na kena veiwekani, ni na kalougata iko. Kalougata iko a mai iko na loma ni siga vica ena ota vanua. Ka kacoro iko a isema ni veiwekani. Kalougata iko a iko vakauraga. Tonu iko meu iko na ara na vere ni sini iko. Mana. Ei, dina. Vakaturaga saka tiko i Aotearoa. Dabe saka tiko na turaga na iliuliu ni matanitu ni Niusiladi. Wa, oi, oi, tabu levu ya. Daidai dua na siga marautaki ena nomuni matanitu lomani o Viti. Ni biuta saka tiko na nomuni vanua kei na nomuni tutu cecere. Ni sikova saka mai na matanitu oqo o Viti. Keimami sa dabe, keimami sa vakadinadinataka. Se wale ga ni keimami saravi kemuni. Sa vakaraitaka na retio yaloyalo era sa tu qo na lewe ni vanua. Veikau tamata mera mai vakadinadinataka na nomuni cabe ena dela ni soso vakaturaga. Dua ni volavola e tukuna ni sa vagauna na ka kece ga. Dua na gauna eda na sota, dua tale na gauna eda na veitalatala kina. Veiqaravi ni sa mai vakayacori vei kemuni edaidai. Tekivu mai na rara ni noqu vuka mai Luvuluvu. Ni takosova mai na loma ni gaunisala sa qo. Yaco sa mai qo na koro turaga kei Viti. Sa mai qaravi vei kemuni na veiqaravi vakaturaga. Kilai kina na kawa iTaukei ni vanua oqo o Viti. Oqo saka na kena icavacava ena yakavi edaidai. Me vaka ni kidavaki vakaturaga, ni na talaci vakaturaga. Oqo saka na kemuni vakatale. Sega saka ni sa talaci edaidai na kena ivosavosataki meu tukuna vei kemuni. Na kena ivakarau ga na kena itovo ni sa talaci rawa na yakavi oqo. Nomuni tiko kemuni vula dua saka ena matanitu o Viti, keimami na vakavinavinaka, keimami na marau saka tiko. Baleta ni mai suku saka tiko ga nomuni vanua na isema ni veiwekani vinaka. Sa tekivu edaidai, sega wale ga edaidai, na veigauna sa oti. Ni sa vakaraitaka edaidai, keimami sa raica na vakavotukana. Veika sa basika ena siga edaidai. Sa nuitaki ni sa gole. Ni qai nanuma saka tiko na matanitu lailai oqo. Ni nanuma saka tiko na itikotiko mai Caumatalevu. Ira saka na turaga Tui Macuata na Toki Bolatagane. Ni nanuma saka tiko na wekamuni na itokani vakaveiqaravi era dabe saka tiko e yasamuni. Na qorovarua vei ira saka na Ratu na Tui Navatu. Na matanitu vinaka o Viti. Ke ni dua na gauna era mani nanuma era takoso saka tiko na nomuni vanua. Ni qai nanumi ira saka tiko na veigauna sa tu. Mai balavu na vosa ni kamunaga na ivakatale vakaturaga. Au sa vakacabera na kena vosa. Aotearoa, ena matanitu o Niusiladi. Kena imuri vakavanua sosoro tu. Mana. Io. Ia sa luva saka tiko na yalo ni kamunaga vakaturaga. Na qai caka na turaga na iliuliu saka ni matanitu vakaturaga o Niusiladi. Kamunaga sa sere vakaturaga saka tiko mai na matanitu o Viti. Na ulu saka ni veiliutaki ni noda vanua. Na turaga saka na Peresitedi. Nodra vanua saka i Caumatalevu, vei ira saka na gone turaga na Tui Macuata. Na iTaukei Bolatagane. A sere vakaturaga saka tiko mai na matanitu. Na iliuliu saka ni bose yaco. Era lewe mau saka tiko na gone turaga na Prime Minister. Nodra vanua saka ena qorovarua, vei ira saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. A sere vakaturaga saka tiko mai na kena veitabana duidui. Era veiqaravi saka tiko ena noda vanua ena gauna nikua. A sere vakaturaga tale tiko ga mai na valenivolavola ni veimataki, ni veimatanitu era sa mai sema veiwekani saka tiko. Era veivuke, era veitokoni saka tiko ena cakacaka ni veivakatorocaketaki ena loma saka ni noda vanua. Kamunaga na ivakatale vakaturaga sa cabe saka tiko ena matanitu o Niusiladi. Na kena vanua e Aotearoa, vei ira saka na kena iTaukei. A ka levu saka tiko na doka kei na vakavinavinaka. Da vakavinavinakataka saka tiko na Kalou na icavacava sa itekitekivu saka ni veika vinaka. Ka da sa masuta saka tiko na nona veivakalougatataki. Me na dolava saka tiko na katuba, na dolava na veisala eso, na vaqaqacotaka na noda veisema ni veiwekani ena siga saka nikua kei na veisiga tawa kilai sa tu saka e matada. Sa lako saka tiko i lomalagi na kamunaga. Me sobu saka tiko mai na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na iliuliu ni matanitu o Viti. Kalougata saka tiko na vanua. Dei saka tiko na kena ivalavala vakaturaga. Ka kalougata saka tiko na turaga na Prime Minister mai Niusiladi. Ka lesu saka tiko na qaqa kei na lagilagi. Na noda iliuliu tawamudu saka tiko na Kalou. Mana. Ei, dina, a muduo. Muduo. Vinaka saka vakalevu. Ia sa da sarava oti toka mai ya na ivakacava, e? Kei na iotioti ni tabakatoni keitou wasewasea toka vei kemuni, keitou a vakaraitaka tiko yani vei kemuni na Vukelulu, keitou mai vakaotia tale toka edaidai ni veiqaraqaravi vakavanua, ni veiqaraqaravi vakavanua. Ia vakayacori vua na turaga na iliuliu ni matanitu e Niusiladi, na Prime Minister kei Niusiladi, Aotearoa e Niusiladi, Honourable Christopher Luxon. Ena nodra tiko voli mai Viti. Ena nodra basika tiko yani na dua na veisiko ni kena vaqaqacotaki na veiwekani vakamatanitu nei Viti kei na matanitu levu Aotearoa ena yavu ka vakatokai tiko na Duavata Platform se na Duavata Initiative. Dua mada ga vei keda na cegu lekaleka ni da lesu mai. Sa da na sarava sara mada na nodra talaci mai na rara ni waqavuka mai Nadi ena nodra sa biubiu tale me ra gole lesu mai Aotearoa. Ka ra, me vaka ga era cauraka tiko, eda sarava tiko ena ivakalekaleka ni tukutuku, era biubiu tu mai ena yalodei ni ra kila e sa maucokona ka qaqaco vinaka tu na isema kei Viti e Aotearoa ni sa mai liwava e dua na cagi vou ni veisau ni matanitu veiliutaki ka sa vakilai ena bula vakailavo ni Viti ni sa lamata cake ki na dua na mataka vou. Me vaka eda sa rogoca tiko mai ena ivakaleleka ni tukutuku edaidai, e biuti Viti toka na Prime Minister kei Niusiladi Aotearoa, Honourable Christopher Luxon, ena yalodei kei na nuidei ni vakadinadinataka e dua dina na cagi ni veisau e sa liwava tiko na noda Viti. Kaya o Luxon ni sa raica sara ga e matanavotu na ivakadinadina ni sa lamata cake na bula vakailavo nei Viti, ka vakabauta ni sa tavoci ena dua na buturara vinaka na nodrau veiwekani na matanitu e rua, o Viti kei Niusiladi. Me vaka ni rau iliuliu vou ruarua o Luxon kei Rabuka, e talei ni rau mai veiduitaitaka toka na bula vakailavo vakamatanitu e rua, me rau na qai lalawataka kina se cava na ikalawa me rau na taura na matanitu e rua me vakadeitaka na vakabulabulataki ni nodrau qele ni bula vakailavo. E kuria na nona itukutuku ni veivakadeitaki o Prime Minister Christopher Luxon ena nona tiko voli e Viti ka soli itukutuku vei ira na dauvola itukutuku ni kaya e rabailevu sara tiko na veitabana eso e rawa ni rau veivoli kina ka veisau kaukauwa kina vakailavo o Viti kei Niusiladi. Kainaka o Luxon ni sa dua tiko na sasaga ka rau sa sole vakavata tiko se koya na kena laveti cake tale tiko ga eso na ivurevure ni veivoli e se sega soti sara ni vakayagataki tu vakavinaka. Oqo me vaka na itei eso ka vaqaqacotaki kina na vakayagataki ni qele me itakele ni veivakatorocaketaki. E rau a bau veitalanoa tale ga na iliuliu ni matanitu e rua ena vuku ni leqa ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki e sotava tiko na matanitu ruarua o Viti kei Niusiladi. Ka rau sa tekivu lalawa ka na iliuliu e rua ena vica na yavu ni tataqomaki, tatarovi kei na viriviribai. Vakauasivi ni sa liu sara tiko o Niusiladi ena cakacaka ni tataqomaki kei na nodra vueti na lewe ni vanua. Ka vakanamata o Viti ni rawa ni so na yavu ni tataqomaki ena vulica toka mai vei Aotearoa me talave cake kina na kena na noda vanua. Ia e sega wale ga ni mai raica o Luxon na qaqaco ni veiwekani vakamatanitu e Viti kei na matanitu o Aotearoa e Niusiladi. Ra bau vakatarogi koya tale tu ga na dauvola itukutuku me baleta na nona nanuma ena vuku ni veimatanitu vakaPasifika, ka kainaki ni yalodei ni leqa kei na bolebole e sotavi tiko ena Pasifika era na rawa ni walia ga vakataki ira o ira na iliuliu vakamatanitu ena Pasifika. Vinaka sara vakalevu na nomuni sema na cava kei na loka tiko mai na noda gauna vata mai na 6 ki na 8 ena voqa kei Viti Aotearoa. Ena neitou drau ni papu ni volamata na live stream platform kei na neitou YouTube channel ni vosota. Nuitaki ni ko ni sa dau sema ka cava tiko mai kina vei kemuni na vulagi tiko ena voqa ni kakaburaki, ena irairai ni kakaburaki o ni rogoca ka sarava tiko ena yakavi ni siga edaidai. Oqo na neitou gauna vata kei kemuni mai na 6 ki na 8, yacana tiko ena voqa kei Viti Aotearoa. Keitou dau kakaburaki tiko yani ena tavata ni live stream oqo ena veiyakavi kece sara ni Vukelulu kei na Vakaraubuka. Au gusu keitou tiko yani kina na dau ni veiqaravi ena voqa kei Viti Aotearoa. Ena vakavinavinaka levu vei kemudou e vica na vu ni tukutuku mai Viti. Keitou dau kau itukutuku tiko mai kina na Fiji Village vata kei na wekada o Vijay Narayan, vaka kina na Fiji Times ena tabana ni Lalakai, ena YouTube channel, vaka kina ena Facebook kei na tabana ni taba tukutuku, vakasokumuni tukutuku kei na vakasavu itukutuku ni matanitu mai Viti. Keitou sa dau lai kauta tu mai na veitaba katoni dau biuta cake tiko me qai dau mai coco tale tiko yani ni neitou veiqaravi, me keitou vakananumi tale tiko ga kina. Me vaka e dua na bolebole levu keitou dau sotava tu, sa i koya na kena vakasokumuni tiko na lewe ni neitou noke ena veimacawa. Ia, ni dau mai curu maliwa tu ka utu tu ni neitou kakaburaki e so na ka dau biuta tiko mai, sa ka levu na vakavinavinaka. Dua mada ga vei keda na cegu lekaleka, e? Sobo dau lomani, au domoni kemuni. E veimoqi, biu tu taudua. Me totolo na gauna meu na raici kemuni. Dau lomani ko sa mai vorolaki au. Na nomu bula ni ko yawa mai vei au. Au tatadrataki iko e veimoqi. Sobo dau lomani, au domoni kemuni. E veimoqi, biu tu taudua. Me totolo na gauna meu na raici kemuni. Me totolo na gauna meu na raici kemuni. Ia ni bera ni da vakaca tale yani na vo tale ni noda ituvatuva ena yakavi ni siga edaidai, ena yakavi ni siga nikua, sa i koya oqo na itokarua ni vakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, na ika14 ni siga ni vula o June ni yabaki 2024. Sa biu totoka na noda matavura na iliuliu ni matanitu o Niusiladi, Honourable Christopher Luxon, ena yalodei ka nuidei, ka kainaka ni sa laki raica votu sara ga e matana ni sa liwava na bula vakailavo mai Viti e dua na cagi vou ni veisau, ka vakabauti ni vu tiko oqo na kena veisau na matanitu mai Viti ni oti vinaka tiko e 16 na yabaki. Ka sa biubiu tu mai ena vakanuinui kei na vakabauta ni sa na qaqaco ka dei vinaka na isema ni veiwekani nei Viti kei Niusiladi ena vuku ni bula vakailavo kei na veika tale eso e rawa ni vakatorocaketaki me vukei kina na nodra bula na lewe ni vanua ena matanitu ruarua me baleta tiko ga ena nona mataka vou sa tiko oqo ena matadrau. We had a very good discussion about, Fiji is without doubt the dominant economy. It's got a big population, as you're well aware of, and actually its future really relies on economic development. That is really what will lift prosperity and living standards for people here in Fiji. And so I think with the change of government, where you've seen a sort of a restoration of democratic principles and real determination to make sure that there is really good professional standards and adherence to democracy. In my conversations with the president, who I admired greatly through the last election process, and what I've sensed from this government is that's been fantastic. And on the other hand, in my conversations for lunch yesterday with the Deputy Prime Minister, Finance Minister, massive focus on financial discipline, good professional standards, due diligence, good financial controls, and all of those things, as you can see, you know, with the 300 people that were there for breakfast this morning, has actually buoyed the business community to say, "Righto, this is a place now with those political and economic guardrails in place, is actually really determined, has got a good platform for further growth." And it gives the business community fantastic certainty, which is ultimately what they need to do in order to make investments like this one. E vakuria na nodra itukutuku o Luxon ka kainaka ni wase ni vuravura ni Pasifika e dabe tiko kina o Viti, o Niusiladi kei na veiyatu yanuyanu lalai tale eso ka da veiwekani vata kaya. E duidui toka na bolebole e sotavi keda toka ena veigauna. E ka sa na ganiti ira ga na noda iliuliu ga ni matanitu mai na noda vanua, ka ra e tu vei ira na kila ka kei na kila vakacakacaka, na yalomatua kei na vuku, me ra na liaca mada ga vakataki ira na veika dredre eda sotava tiko, me vaka ni veika e sotava tiko na noda yasa ni vuravura e duidui sara mai na veika era sotava tale tu ga na veiyasa ni vuravura tale eso. E nuidei tiko kina o Luxon ni nodra domo duavata tiko na iliuliu ni veimatanitu vakaPasifika ka da bula veimaliwai tiko mai Viti vaka kina e Niusiladi, e rawa ni vaqaqaco ni sasaga oqo. I've actually met with most of the Pacific leaders either in Auckland, one-on-one, when they've been passing through. I've made a big effort to make sure that I can meet as many as possible. I've spoken, for those I haven't met, I've either done Zooms or phone calls and, well, had good discussions. So, look, I think, you know, for us, the realisation is, again, as I keep saying, the centrality of the Pacific Island Forum is really important politically in this region. Building capability in the region is really important. But there is immense talent in the region, and that gives me great confidence that, you know, there's no reason why the region can't do well. Yes, we have challenges, but yes, we can work, you know, as I say, Pacific solutions for Pacific challenges. Ki na noda Viti, me vaka ni kuruseti Viti tiko na italanoa ni kedratou na mata ki na bose lawa ni soqosoqo vakapolitiki ni Fiji First, ka tukuni tiko me ratou sa vakacegu, vaka kina na kena basika tale tiko mai na yacadra na turaga na iliuliu matanitu, na iliuliu ni matanitu vakacegu mai Viti, Jose Voreqe Bainimarama, ena kena sainitaki na ivola ni nodratou vakacegu. E vakaraitaka na marama ka liutaka na tabana ni veidigidigi mai Viti, Ana Mataciwa, ni sega ni kainaki ni sa dua ga e sa beitaki ka sa cala vakalawa ka bala ki vale ni veivesu, me sa na boko vakasauri sara na yacana mai na ivola vakadonui vakalawa ni nodra rawa ni vakaitavi ena veidigidigi ka veiliutaki ena tabana ni matanitu. Ena muri sara mada na kena gaunisala lalai sara tale eso, me na muri sara kina vakavinaka na lawa e sa virikotori tiko e vauca na vakatulewa oqo. E a sauma tiko Ana Mataciwa na nona vakatarogi koya toka o Vijay Narayan mai na Fiji Village. It doesn't mean that he is convicted that we should just automatically remove him. There is natural justice to it, so he needs to be notified that his name will be removed, and then he's given 14 days to respond. And whatever is the outcome of response would then determine the next course of action. But then the law is quite clear on the qualification. If you are serving 12 months or more, then you're not eligible to be in the National Register of Voters. And according to section 5(3), not eligible to become office holder as well. Now, for that, you're saying 14 days. When does his 14 days finish? It's actually next week. Next week. Thursday, yes. Next Thursday. Yes. So you take action straight after that, or is there, there's We receive it, and then basically straight after that, we remove from the National Register of Voters. Because the law is clear. Because the law is clear. So he gets removed from the National Register of Voters, and also this other issue in relation to him then getting disqualified to be the leader of the party. What happens to people like Aiyaz Sayed-Khaiyum, who came out after the decision was made, having a press conference saying he will continue to remain the leader of Fiji First? So, with regards to that issue, we had actually referred that situation to FICAC. So it's now currently with FICAC for their assessment into that issue. You know, he said many times in press conferences that you have been targeting the Fiji First. What do you have to say to him? Well, I think action speaks louder than words. I mean, the complaints that we've referred to FICAC, it doesn't only reflect them, it also reflects other members of other parties. And so him saying that is just nonsense. Vakuria toka na nona itukutuku o Ana Mataciwa ena nona vakatarogi koya toka o Vijay Narayan mai na Fiji Village ka kainaka ni dua tale toka ga na kaukauwa ni mudumudu ni lewa e tiko vua na turaga na Speaker ni Bose Lawa, ni Bose Yaco na Palimedi, me na vakatulewa ena vuku ni veilecalecavi sa mai yaco tiko ena vukudratou na tini vakacaca na matadigitaki ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First, ka sa kainaki tiko me ratou vakacegui, sa volai yani na nodratou ivola ni vakacegu, basika toka kina na nodra saini na turaga na iliuliu ni matanitu vakacegu mai Viti, Josaia Voreqe Bainimarama. Ka kainaka o Ana Mataciwa ni e vakayalayala tale tu ga na kaukauwa e tu vua. Ia, e toka tale tu ga vua na turaga na Speaker e dua na imudumudu ni lewa e rawa ni vakatulewa kina me baleta eso na tamedre lalai vakalalawa vaka oqo. We also have issues in relation to other matters. For example, this whole process of the MPs being told by a person who may not actually legally qualify to be giving directives from within prison walls. How does that apply to them? You know, that's something that the Speaker needs to deal with. But for us at the Fijian Elections Office, it's quite of interest to us because the Constitution, the 2013 Constitution of our nation, it talks about party leader and secretary. Now, when we look at the Political Parties Act, when it looks at office holders, the party leader is missing. And then in the case in 2018, it says party leader could be included. So for us, it'll be of interest to us on the processes that will take place here and the legality surrounding it, because even if there is a court decision to it, it will also help us with our processes. That will take time, of course. There's another question here in relation to the Fiji First Party. These people have sent through this question as a group, I believe. Only has provision in its constitution about AGM or annual congress. But the party has never called for an AGM or annual congress, according to these people. Who checks to ensure that is done? What is the process? What happens when they do not follow the process? So, with regards to having AGMs, these are some of the things that are reflected in the schedule that is in the Political Parties Act. And so, at the moment, it's not reflected in Fiji First constitution. So the notice that had gone out to them for them to rectify these issues, it does not only limit them to the inclusion of the dispute, the grievances process, it also requires them to adhere to this schedule, which also includes that there needs to be a mechanism of AGM in place. Vakacavara tiko na nona itukutuku ena nodrau a veitalanoa tiko vata kei Vijay Narayan ena Fiji Village o Ana Mataiciwa ka kainaka ni dina ni a yaco e dua na veilecalecavi ka sa mai cavuka toka na isema vakaveiwekani vakacakacaka ni valenivolavola ni veidigidigi kei ira e vica na isoqosoqo vakapolitiki eso, kei ira e vica na minisita, o ira e vica era vakaitavi ena matanitu mai Viti. E dina ni a sega ni cakacaka tu o koya vaka ka taura tiko na itutu oya ena gauna a yaco kina na veilecalecavi oqo. Ia, e usutu toka ni nona cakacaka me na mai vakavinakataka, me na vaqaqacotaka, me vaka ni bibi me na taucoko ka vinaka tu, ka bulabula vinaka tu na ivakarau ni veiqaravi ena taba ni veiqaravi ni valenivolavola ni veidigidigi ni vakarau yaco mai na noda veidigidigi levu e tarava. Elections, of course, is the people's elections. When you are electing people who represent you. Now, when you saw that the bridges were being burned and you were part of that structure, can you tell us how you felt? I mean, you definitely were not the supervisor at that time. That's correct. I wasn't the supervisor of election. I was basically the manager legal. Now, for most of us in the organization, we had our different job description. Our job was to provide advice, and then We had the leaders that were going to either take on board our advice or not. So whilst that was happening, we were to work within the law, and that had happened then, but we took advantage of the change in leadership, and we knew we didn't have to conform to it, but basically transform how things needed to be done. Ia ena loma ni bai ni veilecalecavi e tara tiko na draki vakapolitiki mai Viti na veiliutaki vakamatanitu ena nodra veisukataki, na nodra vura tiko yani e Viti ka laki siga vica tiko na iliuliu ni matanitu o Niusiladi, Honourable Christopher Luxon. Eratou vakaraitaka tale toka ga mai na nodratou vakanananu mai na tabana ka qarava na veika na nodra veiqaravi na taba ni qasenivuli mai Viti, ni sa dodonu vei iratou na matanitu cokovata me ratou moica vakalailai na itakele ni nodratou veiqaravi, ka me ratou vakalesekana cake mada e dua na draki ni veiqaravi e sinai ena loloma kei na kauwai dina. The workers are the government's assets, right? And we as the general secretaries, we are looking after the terms and conditions of our teacher workers who are our members. So what the government needs to do is to prioritize on the right pay that the teachers should be getting, the civil servants that, you know, they should be getting. As a caring government, they must become a caring government, you know, and a worker-friendly government, so that they are able to pay, considering the inflation, you know, from January to April of this year, inflation rate is somewhere around 7.2%. So, taking COLA into consideration and all other merit pay and other things that needs to be considered, because for the past 17 years, you know, our teachers, our workers in our school system, they've been deprived of a good pay. Vinaka sara vakalevu na nomuni sema na cava kei na loka tiko mai ena noda gauna vata mai na 6 ki na 8 ena voqa kei Viti Aotearoa. Sa i koya na itokarua ni vakaleleka ni tukutuku vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Nuitaki ni ko ni marautaka tiko na veika kece sara keitou bulagoci kemuni tiko yani kina. Keitou kauta tiko yani me lewe tiko ni neitou kato ni veibulagoci vata kei kemuni kei na veirogoci domo ka veiraici mata vata kei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Ena iwasewase ni noda italanoa tarava oqo keitou na kauta tale mada yani vei kemuni na ikarua ni wasewase ni kena italanoa na marama ka vakatokai mai Viti, ka da kila vinaka tu me yacana na Lovo Queen Ilisabeta Waqa. Keitou a kauta tiko yani vei kemuni na imatai ni kena iwasewase ni kedra italanoa ena siga Vukelulu. Ka e vu tiko oqo ena vakanananu talei ni kena dola tale na Fiji Business Indigenous Council mai Viti. Ena nodra sasagai tale tiko me ra vaqaqacotaki na daucaka bisinisi, ira na gone iTaukei daucaka bisinisi. Ka sagai me da vakananumi. Da dau vakayagataka tu e dua na vosa rawarawa ni e warea wale ga ni nodra veitavioka na vulagi. Eda sa lai bula veimaliwai tu i Viti na vakatubu bisinisi. E rawa ni da gumatua ka yalodina kina, ka rawa ka kina na iTaukei. Kevaka eda cakacaka vakaukauwa me da vakavotukanataka na wewe ni noda tatadra ena dua na gauna. Vinaka sara vakalevu. Au na vosota, e dua tiko noqu taro. Ni o ni tukuna ni ciwa na isolisoli, o ratou sa yabaki vica soti? Vinaka, koya na noqu ulumatua sa yabaki 24. Kei koya gone duadua me yabaki 4 ena vula o Julai qo. Eratou lewe ciwa ga. Io. Io, ratou sa 24, kei ratou na lewe vica ratou na taravi koya yani. Ko sa tiko na vakanananu me sa toso na bisinisi. Na tabana ni vuli ra qarava, eratou sa veisemati vata qo se? Vinaka. O ratou na noqu gone, vei ira beka na dau vakamuria ni tou tosotoso, o ratou dua sara tiko ga na tiki levu ni neitou bisinisi, e. Gauna e tekivu kina na bisinisi, a se yabaki 12 kina o Lepani. Ya sara ga noqu liga imatau ena gauna sara ga ya. Me vaka ni a gauna ya yaco kina na veitawasei ni vuvale. Gole o tamadratou na gone, gole vata kei ratou na ka lelevu taucoko. Sa ratou qai tiko mai vei au o ratou na va na ka gone duadua. Koya qase duadua vei ratou na tiko mai, yabaki 12. Keitou a caka lovo ena mataka ni siga ya. O yabaki 12 qo, sa fomu 3 tiko qo i Marist. So mai na tolu na yabaki ni cici mai qo, o ratou na gone qo, o ratou sa kila vakamatailalai tu mai na gacagaca ni bisinisi. Keu yali, vuqa na gauna niu sa toso noqu veilakoyaki vakacakacaka, sa cici tiko ga na bisinisi mai vei ratou, e? Vei ratou na isolisoli. Ia, mai na veika ni kena soli me sa pasitaki tiko yani vei ratou na bisinisi. Qo dua na vanua au solia tu kina vei ratou na galala. Me kakua niu uliva, e? Na nodratou digidigi me baleta na nodratou veika vakacakacaka se veika eratou tatadra kina o ratou na luvequ. Matai ni, o noqu ulumatua, vakatovolei tiko vei koya. Ia, se tiko beka ga ena, se ciri tiko beka ga ena wasawasa ni digidigi na gauna oqo, se sega sara ni vakadeitaki koya ki na nona taura na bisinisi. Sa cicivaka mai e dua na gauna, ia koya tiko ya, au solia tiko vei ratou na galala me ratou digidigi, e? Vaka kina o koya taravi koya, cicivaka, totoka sara na nona cicivaka. Dua na siga sa tukuna o koya vei au, ma, au sega ni vakabauta e noqu area qo. Oi. O yau via lako ina hospitality. Sa mani lai, sa vuli tiko qo i FNU me qarava na tabana e vakasaqara tiko kina na nona taledi. Koya e taravi rau, se fomu vitu tiko qo, koya ya, koya sa qai raica tiko ni sa tomika cake tiko mai na vakanananu, e? Ni nona na taura na bisinisi. Koya qo e taura na accounting, e taura na veika vakabisinisi ena nona vuli. Ka sa tekivu tale ga me cakava tiko na neitou bookkeeping ena gauna qo. Sa tekivu me sa curuma tiko yani vakamatailalai na veika au se dau taura tiko ga mai au ena neitou bisinisi, e. Io, au nanuma ga e bibi na tale ga na tikina ya. Baleta tiko na veika tale ga o ira na gone qo, o ira tamata tale ga tu na nodra tamata vakataki ira. Ena tu tale ga na veitaledi e vakaiyautaki ira tu kina na Kalou, ena vinaka me soli vei ira na galala me ra vakasaqara na vanua cava e tiko dina kina na nodra ikacikaci. Ya dua na ka au vakabauta, kau vakayagataka tale tiko ga ya ena nodratou tubu cake tiko mai na gone. Vinaka, vinaka sara levu. Se bera ni mai dua na nodaru cegu lekaleka, au kerekere mo ni vakamacalataka mada ni sa tu ni tiko na iba, veika kece tu na kena bolebole. Ni vosa mada vakalekaleka na bolebole ni bau sotava tu. Koya qori tau e dua sara na kena ivola taucoko. Ia, vakalekaleka mada ga. Ia. Na veimataqali bolebole tu ena buturara mada ni bisinisi, e? Vei keitou ena bisinisi keitou qarava, e vuqa sara na kena bolebole, me vaka na bisinisi ni kakana qo e dua na bisinisi ena dodonu me na wini. Baleta tiko tamata kece tabe yani e kana, e? Io, e dua tale ga na bisinisi ena bolei sara tiko kina vakalevu na bula ni dau bisinisi ena vica veikalawa taucoko ena vakayacora. Baleta koya oqo tale ga na bula kei na mate, na kakana o kania, e? Na vinaka ni veika o vakarautaka ena lai soli bula, ka kauta tale ga mai na, ke sega ena kauta tale ga mai na baca vei koya o qarava tiko yani, e? Ia e dua na bolebole levu mada ga ki vei keitou na kena vakarautaki me savasava na veika taucoko ena gauna eratou vaka prep tiko kina na timi, me preptaki na veika me baleta na lovo. Baleta na neitou caka lovo e veimama ni veika e vakarautaki, e se vakarautaki na yakavi ni siga i liu. Sa qai veimama ga ni ka e caka e vaka ga e vakayacori ena mataka ni siga tarava, e? Veika taucoko oqo, mai na vakarautaki ni rourou ni palusami, mai na civi ni dalo, na veika taucoko oqo sa keitou vulica mai na veibolebole keitou a sa sotava oti mai. E sa ka ni vuli mai vei keitou me yacova tiko mai na gauna oqo. Ia na gauna ni bolebole, levu sara na bolebole e dau gole ga mai vei keda na dauvolivoli, e? Ia oqo e sega ni bolebole, au sega ni tukuna tiko oqo ni ca na veika era solia mai na dauvolivoli. Baleta oqo sara ga na veika ena vurevure ni toso ki vei keda na dau ni bisinisi, e? Na kena lesu mai na ka. Io, na gauna oqo ni sa tu na social media, turaga tabu, e? Sa vakadomobula sara eso na veika e rawa ni yaco kevaka e vakayagataki vakacala beka na social media. So na itukutuku e rawa ni da veitalanoa ga kina vata kei dau ni bisinisi. Sa levu vei keda na gauna oqo, sa kena sala rawarawa ga vei keda me da sa veikaburaki ga yani. ena social media. Ia e dua na bolebole keitou sotava tale ga. Vaka kina na bolebole au sa wasea oti mai na supplier, na gauna keitou a nanuma kina me sa dua ga e supply taki dalo mai, dua ga e supply taka mai na ika, na veika vaya, e? Sotavi tale ga i kea na bolebole, kei na isau ni veitubuyaki ni sau ni veika keitou vakayagataka, e? Ni na veitubuyaki tiko na veika keitou vakayagataka, sega ni kena ibalebale ni na tubu ga ni koya na sau ni toa me na tubu tale ga na sau ni lovo. Ena sega ni rawa ni vaya, e? O lovo me na tiko ena dua na vanua e rawa ni na sotava tiko na tubu kei na lutu ni veika keitou vakayagataka tiko, e? E dua na bolebole tale ga, so na gauna e rawa vavinaka na tubu, so na gauna e sa sega toka. Ia, na veika kece ya ena kila tiko ga o dau ni bisinisi, e, o ira na dau volivoli ena sega ni yaga me ra lai kila. Au na sega ni vakatubura wale tiko baleta ga ni tubu na isau ni ka ena supermarket. Ia tale ga e so na bolebole, io. Au sa na qai wasea na bolebole o rawa ni control taka. Kei na bolebole e sega, e? Na veika o sa sega ni rawa ni na control taka tiko se uliva. Na veika ya sa na yaga ga mo cakacakataki koya yani ena kena patani yani. Okay. Qo na veika keitou rawa ni cakava, me keitou rawa ni rawata tiko ga na tubu, toso tiko ga na bisinisi, ia me kakua ni ra lai tarabi vei ira na dau volivoli, e? Dua tale ya na rai ni veika e vaka au sa wasea oti tale tiko beka ga qo mai na vei ira na dau volivoli, na veika era lai sotava, na veika e vakarautaki yani, ka mada na quality ni dalo ka au sa vakaraitaka tiko. Se so na gauna, na Siga Tabu keitou dau vakayagataka na ika, so na gauna na ika. Ena tukuni lesu mai, o na lewe ni ika e malumalumu, e dada na ika koya na Siga Tabu, e. Veika vaqo, keitou na veitaratara lesu tale vei neitou supplier, e. Io, mai na neitou moana ki vei dau volivoli. O koya kila tiko ga mai o keitou. E, na nona leqa mai na moana vei supply ki vei iko, qori e qai nomu. Vata kei koya, e. So na bolebole vaya. Ena nomu, au vakabauta i kea na ka ga e bolebole levu vei keda na dau bisinisi. Na nomu veitalanoa lesu tale, e. Se nomu walia lesu na leqa ya ki vei nomu dau ni volivoli, e. Au vakabauta qo tale ga e dua na vanua keitou sa vuli vakalevu tale ga mai kina. Sa gauna qo sa rawa me keitou veitalanoa ga ena galala vata kei iratou na, kei ira na dau volivoli vei keitou. Soli eso na veika keitou rawa ni veivuke lesu kina, se so tale na veika vaya sa dau walia tiko mai na leqa vaqo. Dua tale na, baleta vei keitou, keitou dau deliver. Keitou dau deliver taka na neitou lovo ena veiVakaraubuka, na veisiga Tabu. Dua tale tiko ga na bolebole ya. Na nanamaki mai vei ira na dau volivoli ena gauna me keitou yaco yani kina, kei na veika keitou rawa ni sotava ena gaunisala ena neitou toso tiko yani ki vei ira, e. Na veinanamaki qo e sega tiko ni dau veisotavi levu sara na gauna, e. Vei ira na waraka tiko mai, sa ra kila ga e tekivu na deliver ena veimama ni 9. Sa ra namaka sara ga me qai 10 beka na kaloko, 11 me sa tiko vei ira na ka. Ia me vaka ni na vakatau tiko ena vanua keitou muria kei na ota e tiko, e so na gauna e dau veicalati tiko na nanamaki vaya, e. Dua mada ga vei keda na cegu lekaleka se vave. Dua mada ga vei keda na italetale ni sere. Au dau rogoca ka sarava tiko na nona italanoa na marama oqo, so na gauna dau biuta cake tu ena so na nona katokato ni leleka sara ena ivolamata, e. Sa ratou dau veiqeqi tiko vakaveitinani ena kena veikauyaki tiko na nodratou ivoli. Sa dua na ka na kena talei ni da raica na vakanananu ga ni vakaduri bisinisi sa vakavolekataki koya tale tiko ga vei iratou na luvena, e. Ka tukuna tiko vei keda e vuqa sara na lesoni lelevu ni bula. Ni so na ka eda rawa ni marautaka meda qarava vata e vale, meda solevaka ka da domodua kina vakamatavuvale, e rawa ni vukea sara mada ga na noda bula ni veiwekani vakamatavuvale. Dua mada ga vei keda na italetale sere, ni da lesu mai. Na iVakacava ni Tukutuku kei Lovo Queen, Ilisabeta Waqa. yacavi au. Na siga me daru veitatau. Dou nawanawa wai ni mataqu. Noqu iloloma, tukuna vei iratou na gone. Itavi ni sa na irogo se ko sa moce. Na nomu gole qori noqu na rara. Wana osi. Lai moce ina watiqu. Ai levu nomu yasana. Ena tikina ko Namara. Lai vakacegu ina nomu koro e Tubalevu. Rau sote yani na siga ni veitalaci. Moce na watiqu sa lai moce yani. Moce na watiqu sa lai moce yani. Io, e so na bolebole tu, vaka kina veika keitou dau sotava na gaunisala ena so na gauna, na Siga Tabu keitou veidradravaki tiko ena neitou deliver tiko ni eratou talanoa lesu tiko mai na gone na veika eratou nanuma, e. Ena gauna keitou se qai tekivu kina na bisinisi. So na vale me ratou deliver yani kena totoka ni nodratou ka. Kodro mai na kolisi sa na qo, tiko ga i cake na lovo, o cici o koya e deliver tiko na vaqara bula. So na ka vaya keitou dau sotava ena gauna ni neitou caka bisinisi tiko mai. Na veika vaqo e sega ni leqa ni koya dau volivoli, e. Vei keitou qo e tiki taucoko tu ni neitou veiqaravi, na veibolebole taucoko vaqo. Levu na gauna ni keitou dau dabe tu vaveitinani, keitou qai dau rai lesu tu, e. Qo e so na ka e dau keitou veidredrevaki sara kina vakalevu. Na veidredre vaqo keitou sotava kei na kena iwali ena gauna ya, kei na vanua keitou sa toka kina ena gauna qo, e. Ia, vinaka sara vakalevu, da na mai cegu toka mada vakalekaleka, na mai sota tale, sa na qai tomani tale tiko na noda italanoa o Elisabeta vei keda. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. We were around when the deed was first signed. We were around when the first car engine roared. We were around when the very first was crowned. Through devastations, jubilant celebrations, and the milestones. We will continue to be around to bring you all the stories first. Ia, ni sa bula vinaka tale mai, sa tomani tale na noda veitalanoa vata kei Elisabeta ena lewe ni nomuni Lalakai. Vinaka. Na tarotarova ga, sa mai rogo tiko ni sa lewena dua na soqosoqo e yacana tiko na Fiji Indigenous Business Council, FIBC. Kerekere mo ni vakamacalataka mada na veiwekani e sa mai yaco tiko oqo. Na vakalevu Ratu Tau. Io, e yaco yani vei na veisureti mai vei iratou na veiqaravi se ratou na liutaka tiko na isoqosoqo oqo na Fiji Indigenous Business Council ena loma tiko ni yabaki sa oti. Na yavu tiko ga ni nodratou veisureti na nodratou dau vakamuria tale tiko beka ga mai na neitou vatavata ni bisinisi vakaveitinani, nodratou raica tiko na veika e dau vunautaki tiko kina ena vuku ni bisinisi me baleti keda na iTaukei, kei na veibolei e dau yaco tiko mai na neitou vatavata, e. Mani yaco yani kina vei au na veisureti, au a sega ni vakaio. Au a kerei iratou, au na tiko ena imatai ni nomudou bose meu raica mada ga ke e vica tiko na taro, vica tiko na lomatarotaro e tiko vei au, meu tiko mada ga ena bose meu qai rawa ni semata. E veisemati tiko beka kei na veika au vakabauta ena noda bisinisi ni iTaukei se sega, e? Au mani gole ena imatai ni bose qo au tiko kina, au sega ni taroga na noqu taro. Ia, a saumi vakavinaka na lomatarotaro kece e tiko yani vei au, kau sa mani vakadonuya kina meu na tomani iratou ena vuku ni kena tovolei me vakaduri tale na isoqosoqo oqo. Oqo e sega ni soqosoqo vou vei keda na lewe ni vanua, da lewena tu beka na itosotoso oqo ni Fiji Indigenous Business Council ena 20 tiko beka na yabaki sa oti. E sega ni soqosoqo vou, e a mai davo tu ga ena loma ni tini vakacaca na yabaki, ka sa ratou mani nanuma na kena veiliutaki ni sa gauna beka oqo me sa duri tale kina na isoqosoqo oqo, me kauti keda vata mai na gone iTaukei da sa tu ena buturara ni bisinisi, ka me vukea tale ga na kena tarai cake mai se vueti cake beka na vanua da tiko kina ena buturara ni bisinisi, me yacova na veivanua e tatadra kina na isoqosoqo, e, me baleti keda na gone iTaukei ena buturara ni bisinisi. Ia, vakabauta ni dau tiko na soqo ni FIBC na mua ni vula oqo, 49 ka 30 ni siga. Io, dua na soqo e keitou nanamaki tiko kina oqo, na vakatokai tiko na Fiji Indigenous Business Council Fijian Holdings Workshop 24, e? FIBC FHL Workshop 24. Fijian Holdings e vei ira na veitokoni tiko ena bose siga rua oqo. Fijian Holdings e sa dau veitokoni balavu tu mai ki na soqosoqo oqo na Fiji Indigenous Business Council, ka ni marau ni kena mai sasagataki tale oqo me duri, eratou se dei tiko ga ena nodratou veitokoni me baleta na soqosoqo ni iTaukei ena bisinisi, e. E totoka sara tiko na nanamaki kei na veika e sa na taladrodro tiko mai ni nodra gagadre tiko mai na noda gone iTaukei era sa vakabisinisi tu, mera mai lewena na vuli kei na bose siga rua oqo. Na veisiga taucoko sa lako tiko ga mai, sa drodro tiko ga mai na nodra veitaratara tiko mai ena vuku ni gagadre era sa vakaraitaka tiko mai mera mai lewena na itosotoso oqo, e. Au veivakauqeti tale ga kina vei keda na sa vakabisinisi tiko, vei keda na gone iTaukei, vakatagedegede ni bisinisi cava o sa tiko kina oqori, e tiko tale ga na nomu ivotavota ena loma ni soqosoqo, e. Levu era qiri tiko mai, era nanuma ni qo e baleti ira ga na meba tu mai ni Fiji Indigenous Business Council ena vica na yabaki sa oti. Au via veivakadeitaki ga vei keda na membership sa qai koya sara tiko ga na kena registration tale ga koya sa caka tiko qo. Ni o sa register mai ena vuku ni workshop siga rua, o sa sauma tale tiko ga mai ya na nomu icurucuru ni nomu mai meba ena kena cici tiko na isoqosoqo, e. Kena ibalebale o sa sauma tiko mai na nomu icurucuru ni loma ni dua na yabaki. O sa vakadeitaka tiko mai ni o sa lewena mai na isoqosoqo. Na kena ividavida e vica, e tolu tiko na iwasewase ni nomu rawa ni lewena mai na isoqosoqo. Matai ni wasewase na associate membership. Qo e 150 na dola na kena icurucuru. Qo eda oka tiko kina vakalevu o keda na sole traders. E vakabauta e levu sara tiko vei keda na gone iTaukei da sa vakabisinisi da se tiko ena wasewase qo, e. Io, 150 na nomu icurucuru ni dua na yabaki. Ka tale ga e gadrevi me na tiko mai na tatadra ni nomu na talave cake mai na associate membership ki na financial membership. Ya na karua ni wasewase. Financial membership, qo vei keda na gone iTaukei da sa vakabisinisi ka sa okati me kabani, e? Kena ibalebale na nomu vakatagedegede se wasewase o tiko kina ena vakatau tiko mai na e register vakacava na nomu bisinisi. Na wasewase cava o register tiko kina, e? Ke o register ni as a sole trader, io, o na tiko ena associate membership. Kevaka o sa register mo kabani, sa o sauma tiko na veika e sauma na kabani, sa tiko na nomu business address, veika e sauma na kabani me vaka na tax, na FNPF, na veika vaya, e? Kena ibalebale iko sa okati tiko ki na wasewase ko sa full financial member. Qo tale ga vei na kabani ni yasana, vei tabana vaya, era okati tale ga ena wasewase qo. Sa qai tiko na corporate membership, qo vei ira na sega ni taukei, e? Ra taukei ni bisinisi, vakabibi tiko ira na bisinisi lelevu, era sega ni gone iTaukei, io, era via mai veitokani kei na itosotoso ni soqosoqo, e? Levu tale tiko ga na gagadre mai na yasana ya, turaga tau. Era sa yaco tale tiko ga mai. E veivakauqeti sara vakalevu baleta ni sega ni wasei keda na noda gone iTaukei se sega, e? Na veiwekani ga vakabisinisi. Na kena mai bucini tiko na veiwekani ya. Kei na veika beka da rawa ni vakavinavinaka kina o keda, vakabibi o keda na tiko ena wasewase ra, associate membership. Ni qo ira ko era na mai veivuke na noda na veituberi yani. Meda rawa ni lai kaba cake kei na ikabakaba meda sa kabani, meda rawa ni okati yani, meda sa toro cake yani kei na iwasewase ya, e? Beka turaga tau. Sa ka levu na vakavinavinaka, Elisabeta, na nomuni mai veitomani, veitokoni tiko na lewe ni Lalakai ena mataka ni siga nikua, sa ka levu na vakavinavinaka. Kau ga sa tiko na nomuni sasaga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Ia sa mai cava toka e kea na italanoa kei na marama ka da kila levu tu mai Viti, ka da vakatoka tu mai Viti, na Lovo Queen Elisabeta Waqa, ena italanoa talei ni nona vakanananutaka tiko ga na caka lovo me dua na gaunisala ni nona vakatubu ilavo, sa tubu me sa ka levu, ka sa buroro, sa tara na nona matavuvale, ka sa drodrova na nona matavuvale na kena veivakalougatataki. Eratou sa sotavi, ka na nodratou gagadre vakaveitinani, sa ratou bau lai vakila na luvena ni sa drodrovi ira yani na talei ni gu ni sasaga. E a vakanananutaka taudua tu beka ga na marama oqo ena dua na gauna. Sa qai nanuma me vakasokumuni ratou vakamalua na luvena me ratou qarava vata. Sa nuitaki ni na vakavure vakasama sara vei keda. Au a tukuna toka na gauna mai cava kina e dua na cegu lekaleka e loma, ni dua na ka talei eda raica tiko ni e vakavolekataki koya vei iratou na luvena na bisinisi ni caka lovo eratou qarava tiko. E tukuni tiko e dua na lesoni levu vei keda, e? E tu eso na ka eda rawa ni qarava ena loma ni matavuvale. Kevaka e yawa tiko na noda veiwekani kei ira na luvena, kei ira na luveda ni vosota, e rawa ni vakavolekataki keda vei ira. Baleta ni sa ra raica mai ni na kena vinaka e sega wale ga ni tarai keda wale ga, e tarai ira tale ga, e tara na vuvale, ka na vakila na vuvale na sautu, na rawa ka, kei na sotavi ni gagadre ena veisiga. Ni da se tiko ga ena italanoa ni sasaga, na iotioti ni noda italanoa vei keda ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, na ika14 ni siga ni vula o June, yabaki 2024, na ivakacava ni neirau italanoa, veitalanoa kei Alfred Uluinayau ena yabaki 2018. Da sa rogoca na nona sa gole mai Niusiladi, sa mai tekivu qito tiko, qito tiko ena timi ni Okaladi, ka sa tekivu basika na yacana ena ravita levu ni qito rakavi kea, ka sa kilai tale ga e Niusiladi. Ia, e a bau kalougata na cauravou oqo ni laki dara tale ga na isiqeleti vulavula ni timi ni Viti, ka da kila ni kilai levu sara na yacana e Viti, e Niusiladi kei vuravura. Sa da na rogoca sara mada ga na ivakacava ni nona italanoa, ka nuitaki vei kemuni na vakarorogo tiko, vei kemuni na cauravou, o ni nakinaki tiko ka tuvatuva ka tiko, ka vakanananu tiko beka, e rawa beka na bula mai na rakavi, e rawa na bula mai na cava ga eda biuta kina na noda vakanananu, na noda igu, na noda kaukauwa kei na noda vakabauta taucoko, kevaka eda yalodina kina. Eden Park, the atmosphere. Yes. So when you played there for Auckland, what was it like? Oh, it's always been a dream of every kid living in Auckland and playing rugby is to play at Eden Park. That's the hallowed turf of world rugby. And so, if you're playing for your club there on a grand final, you're playing for Auckland, it's always a privilege to play on that field. And when it's full of people, you can't beat the atmosphere. Why did you decide to leave Auckland NPC and New Zealand for overseas? Well, I think at that time, it was the transition from amateur to professional rugby. I had made the Blues in '96. I did my ACL, ruptured my ACL, and I was out for 1 year, pretty much 1 year from then. And so, and that time it was very competitive, you know, so I was competing against the Cash Moores, Shane Howarth was still around at that time. Obviously, had Waisake Sotutu was there, the Brian Lee Mahers, James Kerr. So a lot of young players coming through, getting very competitive. So I thought at that time in '96, my... So you moved in '96? Yes, I moved in '96. In '96, I thought to myself it was time to move and see if I can make a little bit of a career out of the sport. And I knew as a professional rugby player, you only had one chance and only one chance to make a living out of it. And so at that time, I thought that was my opportunity to leave and move to Japan. So, and so that was the main decision for me to leave, was to try and see if I can make a living out of it. Rugby in New Zealand and rugby in Japan. What's the difference? Are there any similarities? Are there any difference in terms of development-wise, training, structure, food, even the people, yes, no, the climate? Well, definitely development-wise, obviously Japan at that time was still learning how to play the game. Yes, they had a professional setup, amateur professional setup, semi-professional setup in Japan at that time. But so you were one of the first people to move in there to play rugby. Yes, that's right. So right. So I was probably the second lot of guys moving over to Japan to play professional rugby. But Japan, like I said, was still semi-professional, so they were still getting their head around professionalism. So my first year of rugby in Japan, I had to work because I was semi-professional at that time. People still had to work. Was the money good? Yes, I mean, I'd say the money was good, not as good as now. I wish I was playing now, but yes, like I said, it allowed me to make a living and to provide a future for my family. For family. The decision to finally don the white jumper of Fiji. A lot of players, the young players who are playing now, still dreaming to don the national jumper. How did it all come about? Yeah, it was tough because coming through rugby in New Zealand, it's always been a dream to play for the All Blacks, you know. So I had the opportunity coming through secondary school in 1988 to wear my first black jumper, and that was through the New Zealand secondary schools. And that was with the Waisake Sotutu, so he was a second five coming through Wesley College, and I was the wing fullback coming through Mount Larbert Grammar. So to have two Fijian boys come through the system through New Zealand rugby was important. Wasn't important, but it also highlighted that, for us anyway, that as Fijian boys coming through, that, you know, if we work hard enough, you could achieve that goal. So to have me and Waisake in that 1998 New Zealand secondary school team that toured Australia was a highlight. And so, and coming through that and made New Zealand 19s after that, so it's always been a goal. Did you ever thought at one time to wear the All Black jersey? Oh, definitely, definitely. Oh, I mean, yes, and that was my goal, was to wear the All Black jersey. And so I came through, then I picked up, like I said, a couple of serious injuries with my knee. And so I had to restart again. So that took me a year and a bit to restart my career again, as you say. And it's not easy to go back and restart. Yes, they said, yeah, and by that time, a year's a long time where a lot of players are coming through very quickly, you know, and so when I started back, when I got my knee back right, it was having to pretty restart my career again and having to fight for position. So, yeah, but I still had the dream of wearing that jersey, you know. So, yeah, And so the transition to decide to play for Fiji, it was in '96 when I had a second major injury in my knee, and that's when I decided to move to Japan. And towards the end of that year, there was a, I think it was a tour to South Africa with Brad Johnson as a coach, and so he gave me the opportunity to come and trial, and that's when everything happened, when Brad gave me a call and said, "Would you like the opportunity to play for Fiji?" And I said, "Yes." Why not? Yeah, exactly, you know, so again, the opportunity to represent my country of birth and my family. So to be given the opportunity to trial for Fiji and to see where I was at was a blessing. Your first World Cup for Fiji. When was this? This was 1999? It was '99 in Europe, yes. Tell us about the team and the team bonding, the coaches, the management, the atmosphere of having played in New Zealand and Japan and then suddenly moving over to Fiji. I mean, it's a whole new scenario, you know? Yeah, it was definitely different stepping up to international level for Fiji. So, like I said, Brad gave me that opportunity. I had a trial. I was lucky enough to make the side. Obviously had to play the World Cup qualifiers, but Brad kept that core of players right through for the 4 years, building up to 1999. So we had the Emuri Katalaus, the Joeli Veteakis, Greg Smiths, Simon Raiwalui, Jacob Rauluni, Moses Rauluni, you got Nicky Little, Lawrence Little, Sale Sorovaki. So those, yeah, like the core of the team. Yeah, that was the very important part of our success, was because we built the team around that core and the standards that we needed to play at or to train at to do something special in '99. And so we all had the, once we made the World Cup, we knew we made the World Cup, then the focus really changed for us to work very close together. I believe the team that went in 1999 was probably the best compared to the one that went in 1987 and the one in 1991, you know, which the one that went in '99, I think, almost lost all their games. But the one in 1987 qualified for the quarterfinals here at Eden Park. That's right. So your team was one of the team that really made an impact. Oh, I think we, prior to coming to the World Cup, we trained really hard. Brad really put the onus on us to really work hard. So we did a lot of work in Fiji. We played, obviously, the normal Three Nations against Samoa and Tonga. We also did some camps, and so we were really focused on the World Cup, and which brought us together. So by the time we got to the World Cup, I think we're probably, as a team, we're probably the fittest we've ever been. We were the closest we'd ever been as a team. We just bonded and we wanted to play for each other. We didn't want to let each other down, and also with the focus of our country with their support behind us. So that was a major push for us to perform really well there at the World Cup. And so we just fought very hard and trained very hard to play to the best of our ability, to make sure that we weren't only proud of us, of our own performance, but our families and friends back in Fiji were proud of our performances. You were mentioning that you were playing wing at times and played fullback, but how did you decide that fullback was your number, number 15? It was back in Mount Albert Grammar School, playing first 15 rugby. So I'd started off my first year at first 15 as a first five, and played there for the whole year. And I thought I actually enjoyed that position. It was only in the second year that we didn't have a fullback that the coach decided to move me back there. Because of my speed, my ability to, as a last defender, to tackle. True. That was from my league background, and also through soccer, my kicking ability. So, and so for the coach, that was the natural progression for me to go back there. And so from there, that's pretty much where I started playing fullback as an option, and then I never looked back after that. And then from then, again through my background in rugby league, my ability to run holes, to run space, to read space, and also the ability to kick both feet, both sides from my soccer background. That pretty much, that was it. That's pretty much where I stayed from then on. And then coming through club rugby at Ponsonby Rugby Club, that's where I played most of my rugby at fullback. It was only when I went into Auckland Rugby that I switched to wing and fullback, played both sides. So yeah, I think so. As I say, it was just, I think, a natural transition for me to move to fullback. My coaches at Malaba Grammar at that time, Nish Toki and Peter Whiting, saw that, and so that move was made from that earlier on at Malaba Grammar. But 1999, the world saw three best tries being scored by three number 15s, and yours was actually one of them. That match between France, it was nail-biting. It was a match of the tournament. Fiji could have won the game at the end. That decision by Paddy, everyone knows that. And of course, that try that you scored. Just take us through it. Yeah, we knew that that game was probably the most important game of the World Cup. If we beat France, we would have made it to the quarterfinals. And so again, we trained well that week, leading up to that test match. We knew what the job had to be done. Brad set the game plan for that test match. And so we were ready. We were ready when we turned up to Toulouse Rugby Stadium. We were ready for that game. So prior to the game, so we walked out. We looked, obviously, we walked out, and the crowd, the atmosphere. It was all there. It was all there. I think that got us excited, you know. And I remember telling the boys before we walked around, I said, "You've got to soak this atmosphere up, enjoy it, take it, and then we roll with it." So, and I think that's what we did. We played, you know, we played probably to the best we ever played that day. We were fit, we were physical, we confronted them. I think which gave them a bit of a shock, because we tackled our heart out that day. And yes, and like I said, and we got close, you know. Ia sa koya na noda gauna vata mai na 6 ki na 8 ena voqa kei Viti ena veiyakavi ni Vukelulu kei na Vakaraubuka, edaidai yakavi tiko ni siga Vakaraubuka, na ika-14 ni siga ni vula o Jiune ni yabaki 2024. Sa nuitaki ni ko ni marautaka na veika kecekece sa rawa ni bula goci tiko yani kina ena yakavi ni siga edaidai. Keitou via vakavinavinaka tiko yani, au via gusu keitou na dauniveiqaravi ena Voqa kei Viti Aotearoa, na vakavinavinaka ki na vica na vu ni talanoa keitou dau kau italanoa tiko mai kina, na Fiji Village vata kei na wekai keitou o Vijay Narayan, na Fiji Times kei na iLalakai, na YouTube, na tabana ni vakasokomuni tukutuku ni matanitu mai Viti, ena kena dau biu cake tiko eso na itukutuku talei vakaoqo. Keitou qai dau mai vakayagataka tiko me qai dau mai conaki vinaka toka yani kina na icoco ni neitou veibulagoci vei kemuni. Ka keitou vakabauta ni neitou sa dau mai vakayagoya tale vakavinaka ka biuta yani ena vakavure vakasama tale vei kemuni ni a calata beka ni matai ni gauna e a kaburaki kina. Vinaka sara vakalevu na sema, na cava kei na loga tiko mai. Keitou sa loloma tu yani na nomuni dauniveiqaravi mai na ra kei Okaladi. Bula Malaini, liga levu Lek Junior Tamani, au na nomuni tamata Apisalome Rabo. Me yacova na Vukelulu mai oqo, ni da na qai veirogoci domo tale mai na 6 ki na 8 ena Voqa kei Viti e Aotearoa. Ni moce mada. Luvuci au, ina vakananuma. Na ivakarau ko a cakava vei au. Sega niu tadra ni ko na mai biuti au. kemuni.